ꯇꯔꯥꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ Assam Public Service Commission Manipurga Mari Lainana Hangkiba Wahang number Maudramaga examination de get Lautokre. Prime Minister Narendra Modi na Chairman Oiduna Economic Maru Oiba Mifam Pangtokre. Hanagi Supreme Court ki retired Judge B. Sundarsan Reddy bo India Bloc na Vice President ge Mikhal Asida candidate oiragani Lautokre. India ge astronaut na kumja English singani nifu fawada tha da khongda gani haina Union Minister Jitendra Singh na phongdokre. China ge scientist singna angang pokpa ngamgadaba humanoid robot sabang ngamle. Amadi Manika Bishwakarmana Miss Universe India English sing anikun gamangage title lokre. Mami TV na sandok chaba national amadi international news media tabiri bapum na mangpo BHARATI WANGKHEM da kurumjare pau sandok na pijare. Assam Public Service Commission na Manipurga Mari Lainana Hangkiba Wahang number Maudramaga examination dege Lautokre. Assam Public Service Commission na handakta bangthokiba Agricultural Development Officer ADO launabage examination aduda Manipurga Mari Lainana Hangkiba Wahang number Maudramaga Ado examination asidage laukhok le haina lauthokre hiram asigi matangda Assam Public Service Commission gi chairman Devaraj Upadaina Maitai Heritage Society da mail gi khuthangda letter ama tharaktuna hairiba wathok oiriba wahang ado examination dage lauthok le haina khanghalakli hairi Panbaya badi handakta Assam Public Service Commission da lauduna pangthokiba ADO khara launana bage mark chamage examination aduda wahang number Maudramaga da chahi ahum helaba Manipur gi issue asi majority oiriba maitai gi khulai paiba arambai tengol amade maitai lipuna thokhan bage maongda wahan thokpi dura phongdokhibane hairiba wahang adubu Manipur da lairiba maruoiba maitai gi CSO singna yamna kanna yaningdaba phongdokhibaga loinana Chathariba irang asida kuki narco terrorist singe khud chauna yauribani haina Assam Public Service Commission da haikiba laikhrabani Manipur da best tauba Maitai Heritage Society ge luchingba singna APSC ge thawong ase chumdaba politics ke khud yauba amadi Maitai community ge mingchak thianana ba thawong ni haina phongdokhibaga loinana athuba matamda controversial oiriba wahang number Maudramaga adu examination de lauthokadabani haina akanba wafam APSC da Thamlakhibane loinana APSC gi thawong adu nakal amatagi oiba wakhalone hauzik thokliba irang asida kuki joge miyoi kaya involved tawribane APSC gi maikaidagi examination asige question setting ase independent oiba subject expert singa sembani loinana examination numit adu yaudriba fawba kanamatana hangdoktuna yengba yaba nate Maduda kari iri haibadu aikhoina khangba leite haina sengdorakle loinana hiram asida political gi oiba khut yaubagi wafam amata leite hairi APSC gi khongthang ase Maitai Heritage Society na taramno oi hairi Prime Minister Narendra Modi na Chairman Oiduna Economy gi maru oiba mifam pangthokre USA gi Donald Trump na India na Russia gi thau lei haibagi matangda mamangda tongan ba leibak singi mathakta thamlakpa tarif ki manung channa chada kunga manga leiramba adugi matung in ahenba kun manga amaga hapchinduna punda chada yangkhai yaurakhiba adugi maram yauna maru oiba Economic Advisory Council gi mifam ama ngarang Prime Minister Narendra Modi na Chairman oiduna pangthokre mifam aduda puna Union Minister taret na saruk yakhi hairi
India na USA gi maikaidagi chatharakliba thawong asina maram oiraga China amasung Russia ga ahenba mari thamdanaba thabak paikhalakpani USA na India da thamliba chada yankhai gi tarif ase karigumba chatnaba tarabadi India na hanadigi leirakba potlam kaya ama export tawbada phanglamba US dollar billion nifu gi senfam adu Chawna sokadawribani ningsingba yabadi mamangda India amadi USA gi marakta pangthoktuna lakpa bilateral trade agreement ge taruk suba round adusu yeithokrabani Mathang tha September mapanda pangthokadawriba Vice President gi mikhalda Hanagi Supreme Court ki retired judge B Sundarsan Reddy bo India block na mikhal asida India block ki candidate oiragani haina laukthokre wafam ase Congress ki President Malik Arjun Kharge na New Delhi da Paumi Singha unaba amada phongdokhibani mahakna makha tana phongdokhibada Aam Aadmi Party na India block da Yaudragaso India block na thadokliba Supreme Court ki retired judge B Sundarsan Reddy da soidana sagalakani haidasu Paumi Singha phongdorakhe B Sundarsan Reddy Andhra Pradesh ki Akula Malayalam khungangdagi ne mahakna kumja English singangma chamapan marfumathoida Osmania University dage law pass tawduna kumja English singani chamapan maudra humdoida Andhra Pradesh High Court ki additional judge oina thaupu bhaurakhe masigi matungda ing kumja lisingani taret tage kumja lisingani tarama thoi fawba Supreme Court judge oina sup thaupuramkhe Myanmar Junta na civil war leirabasu December 19 da mikhal pangthoklagani haina phongdokre Myanmar da kumja English sangani 19 da democratic lengak ama oina Aung San Suu Kyi na luchingduna leiramba adu military na inturaga anoba lengak ama semlakpadage leibak asi civil war chathaduna leikhibaga loinana tongan ba ethnic resistance force kaya tholaktuna junta ga hozik fawba lan soknaduna laklabasu Myanmar Junta na civil war leirabasu amadi Atopa monitor singna yengningdaba phongdoklaklabasu December 19 da mikhal pangthoklagani haina phongdokre ethnic resistance force singna control tawduna janta gi lanmi sing changba ngamdaba mafam kayasu leiribani democracy saugatpa force sing amadi ethnic organization sing gi maikaidagi makhoina control tawriba mafam sing aduda janta lenga ki maikaidagi luchingba min ong laingna mahaki power adu anoba lengak ama semlaga makhatana adumak paiba yananaba silakhini mikhal adu pangthoklak ngapigani pangthok haloi haina akanba warep lauduna leiribani Ngarang Rajasthan ki Jaipur da pangthokiba Miss Universe India English sing ani kunga mangada Manika Biswakarmana Miss Universe India lising ani kunga mangage title laukre lakliba November thada Thailand da pangthokadaba Barfu Mari Suba Miss Universe pageant da India gi oina mahakna saruk yaragani Manika Biswakarma Rajasthan ge Ganganagar dagi ni Mahak haukiba chahidasu Miss Universe Rajasthan ge title fangkhre haidi loinana mahak political science tamade economics da final years to tamli haidi Jabalpur gi Sihora da leiba Isap Small Finance Bank tege koror taramari sana amadi sel oina lupa lakh manga lut tawkiba thodok aduda chenaba miyoi mari police na fari haidi police na farba miyoi sing asida wahang pahang chathabada lut tawkiba sana amadi senfam sing adu Bihar da leiba makhoi gi miyoi sing da lei haina phongdorakre loinana police ki special team amasu semduna lut tawkriba sana amadi sel sing Fangnana baka na hotnari haina su phongdorakle bank asigi national marketing head Srikan na phongdorakibada bank asida thamliba sana sing asigi insurance yawi loinana hairiba lut tawbage thodok asi thokraba mato insurance company da hairiba thodok asigi matangda khanghankhre haina su mahakna phongdorakhi paugi marak thana atenba break amatak lominase
Ini maki gano. Ada betamo. Sini yung se next time tina section na laksi laga tham khabani ne. Dadanang se juha habaga kitarbo. Asumna mayam na machal go ngap shan lugum. Masigi yung masibu aso yung ngam ko kada batagi next time tina ngap seli. Next time ti zor habati laptop na basem bani. Zaman technology si na bana concrete ka top tina go matanda. Kapam mo amuk ti na angle adli. Next TMT strength is in the tree. Break ki matung pau makata na pizari. Union Minister Jitendra Singh na Lok Sabha da astronaut Subansu Suklagi IAS ke mission bu thagat pa phongdok laduna kumja English sing ani kuntra ga manga fawda India gi oina Bharat Antarik Station sagat kani amasung kumja English sing ani nifu fawi manungda India gi astronaut na tha lebak ta sungsoi soidana kagadabani haina phongdokre mahakna makha taraduna kumja English sing ani nifu ga taret fawda Viksit Bharat ki pandam phangnana ba Prime Minister Narendra Modi na honariba asi hairiba chahi asidage Ngankhatna fangbak ngamgani haibasi thajabalei pandam asi fanglaba matungda India ge astronaut na kumja English singani nifu fawi manungda thagi lemaida chatuna Viksit Bharat ke pandam phangbagi nungaiba phongdok pagaloina na tunglam chat ki damak leibak asi sem saba loire haiba adu miyam da utkani haike China ki scientist singna angang pokpa ngamgadaba humanoid robot saba ngamle chawkhatpagi lambida amadi science and technology gi lamda mangjel thana chatliba China na yamna singthaningai oiba moongda reproductive technology chawkhatlakpaga iroina na China gi scientist singna malemda ahanbo oina angang pokpa yaba ngamgadaba robot semgalle haire Guangzhou da leiba Kwaiwa technology na maru oiba thaudang lauraga paikhalakliba thaurang asigi makhada puthokliba robot singna asengba mioibaga chapmanana tha tara naupuraga angang pokpa ngomgani haina report ama phongdorakle Singapore gi Nanyang Technological University ge PhD graduate Dr. Zhang Qifeng ge liching makhada paikhalakliba thaurang asina maram oiraga nupi oibi singna angang unabaga mari leinaba khudong chadaba kaya marum mayoknariba miyoi singda chawna mateng oiragani kumja English singani kunga tarukta mapung fana puthokna ba pandam thamliba robot ama semgatpada chawrakna US dollar lising taramari changadawri Yum palaba matay manaw kaya mamita macha uva fagdabagi awaba kaya yauri adubu China ki scientist singna semgot liba humanoid robot asigi matengna araiba maongda mamita macha uva fanghangadawri Delhi ki Chief Minister Rekha Gupta na ngarang phongdokhibada Delhi da educational institutions singda chatnaba Haugadaba Delhi School Education Fee Determination and Transparency Regulation Act English singani kunga mga ase chanabadagi ayaba Delhi ki Lieutenant Governor Vinay Kumar Saxina hairiba ek asi chanabada ayaba pikre haire Chief Minister Rekha Gupta na phongdokhibada hairiba ek asibu ayaba pirakhiba ase parents singi achoba mai pakpa amani hainaso mahakna haike hairiba ek asigi matangdaso haukiba August 9 da Delhi Assembly naso warep lauduna Governor gi ayaba ngairaga laikibani nauna chanagadaba ek asina school singna lauriba fee regulation tawbada khudong chargani hainaso phongdokre Yumthangnaba North Korea na kihalakpagi mayokta South Korea amasung United States ke apunba lanmi singna ngarang chahigi oina lan araiba hokre haire pawasina hai lan arai kiba aduda laibak anigi lanmi lising kun henbana saruk yake lan araiba aduda South Korea ge lanmi lising taragani pan rom yaure laibak anigi lan araiba ase numit tara mathoini chathagani marak asida US amadi South Korea ge lan araiba asina yumthangnaba laibak singi marakta ungkhatna ba
थोकहल्ली हाइना नॉर्थ कोरियाना अकनबा वाफम थमलखिबगा लोइनना लान अराइबगे थवोंग असिना नॉर्थ कोरियागी टेरिटोरीदा लांदानबगे थौरांग तौबनी हाइना मराल सिरकली लान अराइबा हौखिबा से साउथ कोरिया अमसुंग यूएस की मरक्ता मरुप मपांग ओइदुना ngakselgi lamda amana amage mateng pinabage pandamda pangthokpani haina South Korea gi maikaidagi phongdokre Ulchi Freedom Seal haina mingthonba lan arribagi thabak ase South Korea gi Liberal President Lee Jae-myung na tha asigi kunga manga da Washington da US President Trump ka unaduna mifam pangthokadawriba adugi mangoina na sem sabani hairi Aroibada maroiba pau amuhana pizari Assam Public Service Commission Manipur ga mari lainana hangkiba wahang number maudra manga examination dege lautokre Prime Minister Narendra Modi ne chairman oiduna economy gi maru oiba mifam pangthokre Hanagi Supreme Court ki retired Judge Bir Sundarsan Reddy bo India Bloc na Vice President Mikhal Asida candidate oiragani haina lautokre India gi astronaut na kumja English sing ani nifu fawada tha da khongda gani haina Union Minister Jitendra Singh na phongdokre China gi scientist singna angang pokpa ngamgadaba humanoid robot saba ngamle Amadi Manika Biswakarmana Miss Universe India English singani kunga manga ge title lawkre Hauziki oinadi Mami TV da sandok chaba national amadi international news loishinjare makha taba pawgi namot bidin taduna lebiu